Сиқырға толы мереке күндері. Осы демалысты мерекелік кешке шақырыпты. Ал керек болса, бұлаған қара сусындар, эльфтер, санталар балалардың көңілінен шығатын болды. Мереке құтты болсын, Кевин. Ең қауіптісі. Үйге ұрылар жетсе. Ал оны тоқтататын. Бұл Кевин. Кевин! Бәріміздің сүйікті кейіпкеріміз. Өзі ғана. Көріспегелі біраз болыпты, балақай. 911 қызметі. Мен ұрыны көрдім. Үйде жалғызсың ба? Ұрылардың сазайын тартқызат. Бомба, қашыңдар! Мереке күндері. Дұрыс істегенім үшін кешірім сұраймын.